Katan. Ka jeuet cit, meunyoe ôn buh duek mah hai bi nyang kadang lagèe nyan, lagèe Mualem duek. Lagèe nyan. Kon han dibi, nyang maksud lôn neubedakan anggaran ketentuan dengan alokasi anggaran. Apa neupiôh dia meunyoe lagèe nyan cara neupeugah apa. Jadi meunyoe ôn buh duek hai bi lagèe droen peugah, meunyoe Mualem duek ibi. Kan masalah nyan nyang lôn peugah, kon masalah ibi han ibi. Hana hubungan, iji anggaran nyang ka ditentukan lewat undang-undang. Ada anggaran alokasi tambahan, nyan alokasi tambahan nyan nyang geukheun nyan, ikheun nyang pribat, bukon ho nyang galak presiden nyan. Alokasi tambahan, ho nyang galak presiden, beres tu, Aaron. Anggaran telah ditetapkan semua negara, anggaran, kecuali kebutuhan dan ekonomi kita yang melebihi daripada sasaran. Itu boleh dibagi berlebih. Kalau tidak, tidak ada dibagi. Banyak terak nyang balong. Kalau kubi contoh, Aaron. Kalau kubi contoh, Abi. Kalau kubi contoh, ketika suatu negara menghibahkan sesuatu kepada negara tersebut, pasti mesti ji contoh ji kupeugah Dubai dihibahkan saboh masjid, ha? Untuk Indonesia. Pakon dibangun keudéh u Solo? Ci kutanyong. Halo, na info. Presiden ji u Solo. Tapi meunyoe presiden ji u Aceh, hana geubangun keudéh u Solo, pasti u Aceh geubangun. Meunan ji cara pike. Nah, ka bèk dawa, bèk dawa. Jok deungoe kupeugah nyoe hasil survei. Mana mahasiswa Indonesia, Mualem 87 persen seluruh Aceh. Jadi na kabupaten-kabupaten kota nyang capai Mualem 60 persen. Nyan, uroe nyoe, cuma mungkin teungoh beungoh ka tamah bak media. Nyan hasil survei uroe nyoe. Oh, legen. Minggu seminggu kali, seminggu kali hasil survei 87 persen. Meunoe, meusti jih meunoe. Gét, gét. Survei cuba bi. Metode sampling. Watèe ketika ka uroe nyoe, soe ngon meunang nyang keu nyan nyang duek di nan. Meunan ju mantong. Peue tapike mah. Jameun inoe Malaya lagèe nyan cit. Anwar Ibrahim idéh 35 persen kemenangan. Watèe ketika ka pemilu inoe Malaya, ka meunang Anwar Ibrahim. Jeuet keu Perdana Menteri Malaya. Ya, nyoe hasil survei sementara bak desa-desa dijak seluruh Aceh, angka pendukung Mualem ka mencapai 87 persen. Nah, cit kabupaten nyang angka 30 persen. Lagèe nyan, seluruh Aceh. Lembaga survei peue nyang survei nyan? Lembaga survei aneuk miet mahasiswa independen seluruh Aceh. Nyan nyang dipeugah. Mahasiswa nyang jak buet nyoe estafet. 3 minggu nyoe dijak awak nyoe hasil survei jih mendukung mengarah bak Mualem 87 persen. Nyan. Kon meunyoe nyan masalah, kamoe hana kepentingan, tapi kamoe meusoe nyang meunang, meunang keudéh. Cuma nyang lôn peugah lagi apabila terjadi. Karena hana kepentingan dalam hal nyoe. Meunang Ombus pun kamoe hana meurumpok sapeue. Meunang lagi Mualem pun hana meurumpok sapeue. Cuma nyang peureulèe tanyoe peugah lagi Aceh beumaju bèk lé lagèe-lagèe thon nah. Nyan nyang peureulèe ya. Soe nyang meunang, meunang keudéh. Nyan, cuma kelebihan apabila meunang Mualem meunoe, kelebihan apabila meunang Ombus meunoe, nyan nyang lôn peugah. Meunyoe panglima tanyoe berarti watèe geupidato di Banda Aceh baroe nyang ka 70 persen meunang geupeugah. Kita biar deh. Jeulaih, jeulaih, Bibidi, jeulaih, jeulaih. Di desa, di suara diketok rumoh gob, ditanyong bak masyarakat tuha muda, cit muda, tuha muda, inong agam dari kota trok u dusun. Awak nyoe dijak aneuk miet mahasiswa, ha, patéh jok cek. Tiep desa dijak, berarti hasil survei awaknyan, tim independen dari aneuk mahasiswa Aceh, berarti 87 persen marah bak Mualem. Lagèe nyan, lanjut. Bi bak kamoe hana trok, oi. Bak kampung kamoe hana trok, oi. Nyan lôn patéh lôn. Lam bri lam but. Neupeugah aju LSI ataupun Kompas ataupun peue-peue lembaga survei nyang ka teukeunanang. Nyoe sekedar andaian peugah nan mahasiswa ini itu kan pane na. Intinya budak teupeu lom kan lembaga survei nyan adalah konsultan politik. Nyoe hana ibayeue, hana iajak, hana ijak survei nyan. Nyan meunan lé tapeugah nyang pertama. Namun pada inti jih kamoe hana kepentingan musoh nyang menang, menang. Yang penting Aceh beumaju. Aceh bèk lé ketinggalan. Nyan nyang tapeugah. Meunyoe memang hana kepentingan, cara peugah haba droeneuh banyak tikung-tikung. Nyoe kejadian apabila lagi Mualem menang, nyoe kejadian nyan nyang lôn peugah. Peugah haba droeneuh, nyoe kubantah aju. Cara peugah haba droeneuh tikung-tikung. Kalau memang droeneuh hana kepentingan, maka droeneuh harus ada narasi untuk membuat sebuah perbaikan kedua-duanya. Berarti droeneuh harus dong dua kaki, artinya. Jadi uroe nyoe lé droeneuh leubeh, enggak, bahasa droeneuh leubeh bernarasi kepada Mualem ketimbang Ombus. Kalau memang droeneuh bernarasi lagèe nyan, sama dengan droeneuh memihak bahasa droeneuh bunoe kon. Bèk lé na dilarang. Enggak dilarang, enggak dilarang. Cuma tidak sesuai antara cakap dengan narasi droeneuh, karena narasi droeneuh bunoe meunyoe meunang si A, si A, meunyoe meunang meunoe lagèe nyoe, meunyoe meunang si A, han leupah meunoe. Berarti narasi droeneuh hanya kepada 02. Bukan kepada, nyan kan menurut pemikiran droeneuh, tapi dalam pemikiran lôn kon lagèe nyan. Nyan hasil kesimpulan, hasil kesimpulan daripada bahasa droeneuh. Ci peugah BWD, nyoe bukan BWD. Nyan pemikiran droeneuh. Beutôi, hana salah pemikiran droeneuh. Cuman nyang lôn uraikan apabila terjadi. Nyan lôn peugah. Maksud lôn, lôn hana kepentingan. Kalau kupeugah goe, lôn KTP pun kon di Aceh, maka jih hana kepentingan lé. Cuma lôn kuinginkan Aceh nyoe beumaju. Beusetara dengan provinsi-provinsi laén. Droeneuh hana kepentingan untuk Aceh, tapi aneuk cara droeneuh, aneuk keumuen droeneuh, aneuk mawa droeneuh, aneuk nyan droeneuh pat duek droeneuh nyoe Aceh. Nyang lôn peugah neudeungoe. Memang droeneuh hana kepentingan. Nyang kupeugah lôn, lôn hana kepentingan. Nyang maksud lôn nyang lôn peureulèe Aceh beumaju bèk ketinggalan daripada provinsi-provinsi laén. Siapa pun yang menang, kupeugah lôn meunoe kejadian. Makanya neubi narasi ileumèe-ileumèe nyang ka neudapatkan di nanggroe luwa, nyan neubi keunan u Aceh. Apabila pemimpin kita menang, ini yang akan kita buat. Ini, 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 disodorkan. Nyan program, nyan program, nyan jih ka diatur saji dah program saji tiep-tiep calon nyan. Nyan kon hak geutanyoe. Lautan Ati, peu kheueh dalam berpolitik nyoe keu na kebenaran mutlak dalam memilih? Jadi meunyoe hana kebenaran mutlak, gobnyan hak geupeugah keudroe, droeneuh hak neupeugah keudroe. Jadi na asumsi nyang geubi lé gobnyan, meunurot droe beutôi, asumsi neubi droeneuh pih meunurot droeneuh beutôi. Cuman keucocokan daripada nyang geupeugah gobnyan, apabila tanyoe na keudekatan nyang dekat, maka mudah untuk tabi lagèe ibarat tanyoe ka meuturi ngon ureueng nyan dibandingkan ngon hana meuturi. Memang persoalan uroe nyoe nyang tanyong, peue ka pasti lheueh meuturi ma nyan, peue ka pasti brat that meuturi sehingga jibi lagèe nyan. Meunyoe pada kehidupan nyang biasa, meunyoe memang tanyoe ka meuturi, memang na ibi meuseu até neuk jok barangkapeue keu ureueng nyang turi lé. Tak kenal maka tak sayang. Nah, rakan, berbicara gubernur nyoe kon ranah pribadi. Ranah kemaslahatan masyarakat umum. Ketika tanyoe berbicara bak ranah masyarakat umum, berarti kesejahteraan untuk masyarakat umum. Untuk dinikmati peue hasil ketika gobnyan duek singoh. Nyan baik Ombus, baik Yatim Mualem. Cuman jinoe nyoe nyang lôn peugah meunoe hasil survei sementara, mungkin singoh kadang berubah, kon lagèe nyan. Jadi ketika hasil survei mengarah bak Mualem, tanyoe peue dakwa, dan peue dakwa tanyoe masyarakat waroh nyoe. Kok tadong bak gaki tu kan? Mungkin survei menang 100% beutôi lé Mualem, Bang, kan? Tanyoe kan jok moto Pajero. Bang lagi na. Tanyoe nyoe dak kerja, dak kerja lah. Meunyoe tanyoe lagèe kamoe keunoe dodol sawit, dak dodol sawit, nyoe jak lampôh, dak jak lampôh. Tapi kebijakan, kebijakan umum nyang terasakan, misalnya, menang nyang hana, kan, PKA, mungkin PKA lanjutkan kembali. Berarti tanyoe tak buat di singoh bak motakée, hana tak susah lé dilanjutkan kembali. Mungkin akan ditertibkan kembali dengan menang Mualem, JKA nyan akan berlaku lagi di Aceh. Akhirnya rakan. Lanjut. Sebab lôn kupeugah meunan meunoe, Abi Widi. Sebab lôn kan kucok bak dasar. Tanyoe hana tabi suara keu pemerintah pusat yang memenangkan pemilu. Nah, jadi nyoe na salah satu calon yang diusung oleh pemerintah pusat. Maka jih meunyoe hana tapiléh nyan sama saja tanyoe takoh hubungan dengan pemerintah pusat. Nyan nyang lôn maksud bunoe. Man, meunyoe dalam sistem pemerintah nyoe adil dan bijaksana awaknyan. Hana brat sebelah-belah. Jadi menurut hasil bumoe geutanyoe itu biak itu anggaran. Ya salah. Tambah, hana mungkin contoh ya juk leubeh-leubeh tak hana walaupun tanyoe ka beri. Jadi meunyoe dalam pemerintah nyoe kan aneuk sendiri itu keu pulen pih nyan hanjeuet brat that kan. Ramé rakyat beujuta-juta, beureutoh juta di Indonesia nyan. Pane na lagèe nyan teuk, makanya kupeugah ilôn teuk ka sosial. Nyang meunan, beda salah teuk meunyoe ketika ka ijok u Aceh le, ka i Medan teuma kiban. Nyang meunan-meunan kupeugah. Maksud droe cemburu sosial kah? Iyalah, mestilah, mesti akan terjadi lah. Oke, saya terima pendapat droeneuh. Tapi uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Pembangunan di Medan merata, pembangunan di Medan melebihi ke daerah-daerah lain. Karena pakon? Yang menguasai kota Medan itu adalah menantunya presiden. Apakah ureueng Aceh nyoe na cemburu? Ah, biasalah, nyan menantu presiden barosa baru iduek, bang. Hai, ka beutôi, ka beutôi. Tanyong, na cemburu, tanyoe takalon. Hai, macam ji, meunyoe jinoe standard mantong ibantu, hana leubeh-leubeh, pi Medan ka jameun ka maju. Ha, kalian membantu Jokowi. Baroesa bri duek keu wali kota Medan. Ban ka trép that iduek. Hai jih si masa jabatan si dua periode, hana mungkin dua lhèe boh periode. Cuma ka berjalan saboh periode keu nyoe lé. Hai maksud jih kan, jih kan bak thôn nyoe baru iduek, sedangkan Kon pokok jih ka berjalan saboh periode, nyoe paih ka saboh periode. Berarti ka 5 thôn. Kalian jih jinoe kai lantik, kai calon droe sebagai gubernur. Nah, apabila jih hana kedekatan dengan presiden, apa bisa dia mencalonkan diri sebagai gubernur? Pernah partai-partai yang lirik jih. Ibu kalau elektabilitas jih hana. Karena jih kedekatan dengan pemerintah pusat, alih nyan lah jih. Maka jih didukung jih. Iji masalah ék keu ék nyan kan menurut pendukung. Biasalah. Nyang keu maka jih kupeugah ilong. Menurut pendukung, beutôi, beutôi menurut pendukung. Meunoe bang bacut belen sambung nyoe, ilong bacut kupeugah haba, ilong kutengok si politik bang, walaupun kuduek inoe Malaya bang. Ilong ramé ngon politik inoe. Tanyoe na péng, walaupun tanyoe hana carong, teutap isokong di rakyat beumuphom. Ha, geutanyoe hana péng, walaupun carong, hana terpilih bang. Nyan takalon di ateueh nyang berlaku sekarang jinoe bang. Nyan bang, nyan takalon. Amban. Nyoe kupeugah. Logik kupeugah. Jinoe nyang duek di dalam nyan pih le daripada pejabat nyang Gerakan Aceh Merdeka. Nyan ban, nyang ureueng plueng lam uteuen jameun. Nyan sampai kula ka geujak duek keunan, na paket-paket si dum. Biasalah, karena awaknyan na péng daripada proyek nyoe proyek jih, sehingga jeuet geucelek droe geuh. Tapi aneuk-aneuk mahasiswa nyang cadang-cadang, aneuk-aneuk ureueng Aceh nyang meupeue S2, S3 di luwa nanggroe, na iduek inan. Ini kalon, hana teupiléh ju karena mungkin ayah hana mampu. Biasalah. Bèk nak toh, hana meumupu api droeneuh. Lôn na mata ku. Di buleuen 2 goe ku Aceh bang. Idroeneuh nyang neubantah haba lôn, bèk neurak ateueh rueng lôn. Karena lôn nyang kukeluarkan pendapat lôn, kon pribadi lôn. Paham? Kan maksud jih nyang lôn peugah na beutôi. Jadi meuneupat peuduek lé. Meunyoe haba lôn neubantah silakan. Nyang bèk neurak ateueh rueng lôn, karena ilôn hana bang, hana lôn bang. Bèk tanyoe uroe nyoe kon tacemat-cemat mantong. Tapi nyang lôn peugah logik hana logik. Jih neukalon keudroe di Aceh. Uroe nyoe. Jih neukalon. Nyoe hana logik, neubi narasi droeneuh. Nyoe logik, ka keuh bèk tabahas lé lah. Nyang lôn peugah hana logik. Kon, maksud lôn meunoe, Abi. Memang lagèe droeneuh peugah aturan beutôi, tapi yang berlaku saat nyoe memang lagi atas dasar kedekatan semua terjadi. Yang berlaku memang aturan beutôi lagèe droeneuh peugah hana salah aturan. Tapi yang terjadi di lapangan tetap lagi ordal orang dalam. Maka jih lôn kupeugah, meunyoe apabila tanyoe tameunghindar dari orang dalam, meunyoe untuk taikuti irama uroe nyoe, tanyoe hana meurumpok sapeue. Nyang meunan. Lagèe contoh tapeugah kan, lagèe contoh tapeugah Mualem. Karena kan ramé pendukung nyang tapeugah. Makanya terpilih. Meunyoe ketika Mualem uroe nyoe hana peugah, hana populer, ada hana top, hana elegan di Aceh, kemungkinan besar Prabowo han tueng di. Na muphom? Biasalah. Nyang keuh maka ka terjadi kan? Meunan cit, meunan cit daripada Nasdem. Ikalon uroe nyoe Ombus. Karena ka iduek keu PJ mungkin. Ataupun karena ka gobnyan oke lah kan. Kan nyang duek PJ nyoe kan ureueng terpilih jih. Geulantong-geulantong ureueng laén. Meunyoe ketika nyang jalan, hana mungkin jak tarek keu PJ. Nyan mantong dikira-kira mantong ka bereh. Meunan mantong. Peue tapeugah sama dia ka tarek Mualem keu PJ. Meunyoe Mualem leubeh daripada Ombus. Keu meunan mantong. Kon, iji PJ nyoe aturan dari pemerintah pusat lewat Kementerian Dalam Negeri. Nyan PJ. Iya, maksud jih kan ureueng Sementara Mualem nyoe ketua partai politik tidak bekerja dengan pemerintah. Kan. Jadi kiban cara ini peuduek keu PJ? Hai, watèe awai, watèe Marzuki kupeugah ilôn, keu that trép jabatan. Dak meudeh kan jeuet geupeugah, kan jeuet geubuka mulut gobnyan geupeugah. Pane mungkin lé ureueng luwa jak duek keunan u Aceh. Ha, tapi han jeuet geukompromi, gobnyan han jeuet geubuka, han jeuet geubuka mulut awai. Kan meunoe mantong, Belek. Belek, Ombus jeuet keu PJ pakon? Ci kutanyong bak droeneuh. Karena kan daripada titel phon geukeureuja putra meningkat, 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 meningkat prestasi gobnyan. Ha, makanya tarik lah gobnyan keu PJ. Ombus. Dasar gobnyan kan lagi kan bekerja pada Pemda. Jabatan gobnyan yang terakhir, meunyoe hana salah lôn, peue jabatan gobnyan terakhir? Menjabat sebagai keuangan di Aceh, meunyoe hana salah kan? Jadi yang mengusul gobnyan menjadi PJ soe? Musul PJ berarti pemerintah lah. Nah, makanya itu yang kubilang. Kan ureueng laén na. Berarti kan pemerintah segala sesuatu yang mengatur. Makanya tanyoe harus na kedekatan dengan pemerintah. Nyan nyang lôn peugah. Ha, berarti uroe nyoe, peudeukeut Ombus teusi ngon pemerintah sehingga gobnyan jiék keu PJ uroe sa. Jelas. Ha, jadi bèk tapeugah Mualem mantong. Oke. Kon, nyoe untuk akan ukeue nyang lôn peugah. Jelas, Abi Wedi. Tetap meramah aku peugah. Nyoe kan pemerintah akan ukeue kan bergantoe dari Jokowi ke Prabowo. Ya, ka jelas berarti Obul pih na pendekatan ngon pemerintah sehingga kan terpilih sebagai PJ. Bukan Mualem saja nyang toe ngon Prabowo contoh ataupun ngon Jokowi. Kan jelas nyan. Pane na jeulaih. Nyan Jokowi presiden, nyoe ka Prabowo presiden. Pane jeulaih mat dekat ngon Ombus. Sedangkan Nasdem ka hana dukung Prabowo jih. Pakriban peugah jeulaih. Sedangkan nyang dukung Ombus kan Prabowo apa nyan? Hana peue meunoe mantong enteuk, watèe ketika uroe Nasdem kan dukung Anies. Jadi nyang dukung Prabowo kan Mualem. Meunoe bang, meunoe bang, watèe ketika uroe enteuk kan, watèe ketika uroe takalon. Meukat ubat-ubat kurab ju ilèe maséng-maséng tanyoe. Ya, meukat ubat-ubat kurab ju ilèe maséng-maséng, watèe ketika uroe takalon teuk. Ha, soe meunang, meunang ju. Siapa menang lagèe nyan. Siapa taklok lagèe nyan, siap cek. Siapa cuma ya, ka beutôi, tetapi kan, pemimpin nyoe kan, fungsi jih. Meunoe, meunoe, meunoe. Jadi kalau tim dari kota tu bisa, atau bak ujong gampông nanti. Jadi ketika di rakyat bak ujong gampông, suara jih trok gampông na. Meunyoe Ombus hana tim trok gampông. Daripada visi misi, memang lagak Ombus lah. Lagak Syekh Fadil visi misi keu rakyat. Nyang ban meunyoe daripada visi Mualem brat keu proyek. Nyang keu nyan takai. Kalon-kalon lah keudroe meusti meunan. Nyang keuneuk bangun Islamic Center nyang cukup termewah di Asia. Nyan kan proyek supaya meunan péng awak nyoe. Nyoe nyang bak proyek nyan adalah untuk dapat PJ 5 buleuen mantong diteubiet surat izin tambang, teukombong izin tambang. Jadi, Ombus nyan le proyek nyan mantong 5 buleuen, nyan 5 thon dijabat di Aceh nyan peue haba Aceh nyoe? Raya cok silop nyan tapung ureueng Malaya. Lanjut. Bang, tambang nyan hana berjalan, bang. Bèk tasalah droeneuh. Cuman anggaran jih meunyoe ketika singoh berarti jih geujok gubernur, memang icok aset, geujok keu rakyat daripada hasil tambang, bang. Meunan lah, meunan tanyoe. Ha, daripada lagèe keu inan, icok keu nyan, di Meulaboh nyan, PT Muka nyan, awaknyan peluasan area. Hasil tambang nyan, icok keu rakyat. Barang nyan, bang. Bèk salah droeneuh, tapi jinoe kalau berjalan tambang nyan, bang. Jadi, jok keu berjalan. Berarti banyak lah, Bang Ombus. Deungkat di PJ 5 thon, 5 buleuen mantong ka diteubiet surat izin tambang, dikombong tambang. Untuk 50 wah area PT MIPA nyan. Beutôi, beutôi. Nyang takalon kan, watèe ketika ini peugöt, peue takheun, silang ataupun putra nyang di Beutong Ateueh. Ha? Nyan ata sapo nyan? Ka ata Prabowo nyan. Ha? Dijaga oleh Mualem kon nyan. Ha? Peue tapeugah hama, kana hama teuh rakyat ka geuteuntang idéh. Beutôi, Bidi. Nyan bèk salah droeneuh. Tanyoe manusia nyoe, rakyat nyoe jinoe ka carông kana media jih. Nyoe beurapa naseb tanyoe. Nyan bèk salah. Beutôi, meunoe lom Abi Wedi. Engkah, assalamualaikum. Bunoe geupeugah Abi Wedi teuh beutôi ngon Jakarta. Na neuteuingat watèe pilkada? Beuparlok, bèk parnas. Pakon hanjeuet nyoe Jakarta? Pakon meunan? Pakon teuka keupeurluan droe ka beutôi Jakarta? Pakon meunan Abi Wedi, ci neutanyong bak nyan. Nyang keu nyan kupeugah, meunyoe hana visi dan misi nyang keu depan, nyang gleh icok ateueh bumoe. Beutôi. That parah nyang teungoh nyan. Pulom jinoe kan, ka toe ngon presiden. Bai peugah, "Ini Pak Muzakir tolong tanda tangan ini," pum meujadi taken. Beutôi. Oh, watèe pilkada baroesa, watèe pilkada baroesa takheun. Keupeue teuparnas, partai gob, partai lokal na lagoe. Nyoe pakon jinoe ka beuda didukung lé Jakarta? Nyang keu nyan. Ureueng pakon bèk. Oh, ci neutanyong. Ha, ku jaweueb ju 99. Oh, nyan lagèe nyoe. Nyan nyoe don peugah lagèe nyan, nyan nan jih politik. Politik cit lagèe nyan jih. Karena bansa Aceh nyoe contoh tapeugah oke, tapeugah PA kadang na 20 boh kursi nyan lucu jih tanyoe Aceh nyoe, na partai PAS nyan, partai ulama hai tem dukung. Jadi ban tapeugah ureueng Aceh nyoe, tapeugah ureueng peugah lé. Jadi keusalahan tanyoe tacok tindakan. Jadi ketika nyan salah, peue nyang tarasakan teungoh? Nyoe seandai hana Mualem jeuet gubernur Aceh. Jadi bèk peugah lanjut. Partai ulama hana dukung. Partai PAS nyan adalah partai ulama yang mendukung Ombus. Bèk salah. Nyan partai PAS nyan partai seluruh ulama. Bèk salah, nyang meudukung Ombus, bèk peugah-peugah nyang partai ulama hana meudukung, bèk salah. Na meudukung cit, partai PAS nyan partai seluruh ulama Aceh nyan. Bèk salah jih, tapeugah haba tanyoe. Amban. Na cit ulama nyang meudukung. Blah ranoe na, blah radeh pih na cit. Bèk salah. Ban dua boh. Beutôi, beutôi. Dua boh kandidat na. Kandidat na ulama. Lôn Abi Wedi teuingat that, teuingat that watèe pilkada. Keu gohlom trép Abi Wedi, keu nyoe peugah. Nyoe, ilôn peusokong parlok ni beutôi. Oh, nyoe lôn lakèe meu'ah ABWD, termasuk droe na kampanye, kon nyoe ABWD? Nyoe lah. Oh, tapi pakon ma jinoe di partai PA kai peugah tanyoe harus beuna dukungan dari Jakarta. Ureueng awak PA nyang peugah, hana peue taharap ngon Jakarta. Ata droe teuh, droe teuh, kon nyoe meunan ABWD? Kalau kupeugah geuh, ineuk pasoe geutanyoe lom laén teupeuen bulut dua awak nyoe. Beutôi, nyan awai pi 20, nyan lah beutôi. Nyan awai pi 20 saboh janji pi meusaboh dan per KK 1 juta lah. Beutôi, nyan lah beutôi. Dia dah peugah haba lagèe na ju ABWD. Nyan nyang duek pi, nyang duek keu peumimpin awak dalam peujuangan cit. Hai Zaini Abdullah ngon Mualem awai baroe nyan, 1 KK per juta. Nyan ka super elegan awak duek. ABWD. Ureueng-ureueng gasien nyan ba haji mandum. Pat nyang kana. ABWD. ABWD. Watèe Doktor Zaini ngon Muzakir Manaf nyan super elegan awak duek dari partai. Ya lah. 90% menang. Berarti tu nak mensyukuri peng sajo oleh pemerintah. Berarti tu nak cuba data, data dan Nyan tadi tu. Jadi, peugah nyan jok, nyan ka malam, Bang. Hana göt trang, Bang, Bang. Hana göt trang, neupasoe internet lé beli, hana göt trang. Hana ada depan nak peugah. Bang Legena. Bang Legena. Hai, neupasoe internet lé, Bang. Neupasoe internet lé. Hana göt trang, hana depan peugah. Putra neupeugah, hana depan tan. Pasoe internet lé, pasoe internet lé. Abi WD, ni typing mantong, Bang, ni typing mantong, jeuet tabaca. Typing mantong, hana göt trang, peugah hana depan. Tambah. Nampak tanyong, nampak pajan cair 1 juta. Abi WD. Neupreh keudua Mualem kali nyoe baru cair tan. Kali. Hana meuteupeu apa geupeugah ni. PKH, sembako, bukan, bukan silap dah. Lagèe na. Lagèe na, neutyping mantong. Neutyping mantong. Makanya neutyping mantong. Hai, makanya uroe nyoe geutanyoe kan, ka carông bansa Aceh bisa menilai siapa yang hana göt uroe nyoe. Karena dikarenakan kana media uroe nyoe, geutanyoe hase lé pasoe lé teukon bulu. Beutôi, BWD, beutôi. Nyan ban. Kai gobnyan bah peugah haba ju keudroe geuh. Hana meuteupeu, beutôi, beutôi. Peugah. Oh. Dia bodoh laju. Neutyping mantong. Neutyping mantong. Neutyping jeuet baca. Amban, uroe nyoe geutanyoe deungon karena media nyoe kana, media elektronik kana, media Facebook kana, media TikTok kana, uroe nyoe geutanyoe ka tateupeue mandum. Ya, putra nyang akan, peue akan terjadi di Aceh, peue akan terjadi nyang ka sebelum-belum ini. Nyoe kan akan terungkap mandum karena ka pilkada. Nyoe kan tersembunyi mandum. Beutôi. Ya, nyan urusan droe, serah droe. Tapi di Meulaboh nyan 80% udara ka tercemar oleh PT MIPA di atas Surya Paloh. Nyan neupatéh hana neupatéh. Dan nyan nyang po jih bersaudara, dua bersaudara. Nyang ketua jih adalah Partai Nasdem Aceh inoe nyang po PT MIPA nyan. Sedangkan di Meulaboh ka tercemar udara inoe, Teungku. Kan nyan jih hana masalah jih. Jadi, droe keumpeng rakyat icok. Ha, keumpeng rakyat icok, keumpeng rakyat icok. Peue masalah, peugah ju keudroe. Lahan droe, peue masalah teuma. Peugah ju. Beulông blah droe, beutôi, beutôi, BWD. Oh, lahan droe, peugah ju keudroe, peue urusan ngon tanyoe teuma. Kecuali jak cue péng rakyat. Jak peukaya-kaya droe. Nyoe nyang sangat tasesali tanyoe. Nyang ba dia meujanji. Abu WD, Abu WD, pakriban hana icok hak rakyat icok. Nyan ijak hak rakyat hana dijok bak rakyat. Abu WD, Abu WD, neudeungoe lôn, neudeungoe lôn, Abu WD, neudeungoe lôn. Jangan bak daerah PT nyan, nyang icok batu bara nyan. Hana ramé masyarakat dipakai awak luwa. Lé Surya Paloh nyan, droe dukung Surya Paloh, silakan teungoh di Hana masalah jih nyan. Nyan, meunyoe Surya Paloh kan. Neupeugah Surya Paloh jih, jih tapeugah haba jih. Teungoh di tanggung jawab keunoe. Droe duek di luwa kon Aceh. Mangat na teungoh kamoe Aceh. Nyan bèk na bai peugah haba jih lé. Oke, oke, oke. Oke, ku iem. Jadi kan kon, oh, kabeh, meunoe beu, beu, BWD. Meunyoe ipeugah lagèe saat nyoe ata Surya Paloh, ipai takengon ata Prabowo 120.000 hektar. Soe tanggung jaweueb? Soe tanggung jaweueb? Lagèe na? Soe tanggung jaweueb? 120.000 hektar. Soe tanggung jaweueb? HGU. HGU. Soe tanggung jaweueb? Prabowo. Soe tanggung jaweueb lagèe na?